kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan ka na kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, alas 5:01 nin hapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran po kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa Ritalias kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Karen Nicole Ala. Karen, good afternoon. Please go ahead. Inamin mismo kan Aleco, ang rason nata da inasusuplayan nin kuryente ang tigpapakarhay na porsyon kan JBDAF dahil sa kulang na rekisitos na ipigsumitir kan ospital sa Aleco. Sa itinaong pahayag sa sesyon kan sangguni ang panlalawigan kan representante hali sa Aleco, nagsumitir man kuta nin application ang JBDAP sa pakuryente kay ning ospital, halagad warang itinaong certificate of final electrical inspection ngani na formal na makapadagos ang Aleco sa pakuryente kay ni taantig sususog kan Aleco. Pinaka-importante na matawan mo na sindanin siring na dokumento bago masuplayan ng kuryente ang ospital. Halagad pinahayag ka ini na iyon naman sa nakuta ang pigahalat kan Aleco na isumitir sa indakan JBDAP nga ni maitao ang kahagadan na ini. Halagad ikinakigkignunyan kan sanggunian ang naging kasimbagan kan architect kan JBDAP nga sarong rason nata aluyon day na puproseso kay ni ang kahagadan kan Aleco dahil tapigahalat pa kan ospital na mailatag kan hayton ang mga kable na iyong isa sa irarom sa magkakanigong inspeksyon. Halagad susugman sa arkitekto sa oras na malatag na ang mga kable kan kuryente makondusir giraray nin inspeksyon digdi sa kamasaangat nin panibagong application an ospital asin ang provincial engineering sa Aleco. Kaya ngunyan naging malinaw sa sesyon kan sanggunian panlalawigan na ospital man palan an may pagkukulang digdi, bako naman palan an Aleco. Karen Ala, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Karen. Dagdagan tapaan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Chief Jimmy. Chief Jim, marhay na hapon. Please go ahead. Nakadisponer na naman in budget si Congressman Fernando Didi Cabredo sang 2 milyones pesos para sa expansion kan Pantao District Hospital sa Barangay Pantao sa Libon. Ini ang informasyon na kalap kan DCGB News base sa pakipagulay niya to sa Chief kan DPWH sa Digdi sa 3rd District, Engineer Richard Mowit, kung sa insigun sa nasabing opisyal ang component kan proyekto, iyo ang pagpahiwas kan outpatient hospital level 1. Sa ngunyan ang DPWH sa Digdi sa 3rd District sa lindong ni District Engineer Cornelio Relativo nasa proseso na kan mga papeles sa dokumentos para sa DOH asin nakikipagkolaborar na ang DPWH sa Provincial Government Party kan protocol. Idinagdag pa ni Engineer Richard Mowit na nagsurat na siya sa DOH para sa mga requirements na sa indang i-comply. Kung sa oras na makomplin ninda ini, isusunod na ang bidding. Pagkatapos kayo ni diretso na ang implementasyon mantang ang disenyo kan edipisyo elevated, antisipasyon na sa baha.
mantang party kan pundong na konsigir ni Congressman Lady Cabredo sabay na digdian pagkabit nin mga solar sa ospital tanganing may kalamidad man o serye nin pag brownout dahil nin problema nasabing ospital ang bagay nini additional na katabangan sa mga nasa coastal sakop kan Libon sa pagsabing mapapahiwas na ang ospital asin may mga karagdagan pang pasilidad. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Thank you so much, Chief Jimmy. Dagdagan tapaan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya man si kumpadreng Al Armario. Pading Al, barahay na hapon. Please go ahead. Hinap marana kan sanggunian palunsod ang budget na 16 million plus para sa Panarong Bicol digdi sa Legazpi sa pantulong simana kan Marso. Pinasarini ni City Councilor Lau Beltran, Chairman kan Committee on Appropriation. Ang Legazpi City, yun magiging host kan Panarong Bicol 2025. Nakadaklang kan mga pakawat igibuon sa Bicol University. May iba man na venue nagigibuan kan palaro. Sa kunyan ang syudad sa liderato ni Alcalde Atty. Pido Garbin Jr. padagos na preparasyon lalong-lalo na sa mga billeting areas kan mga delegado hali sa iba-ibang lugar digdi sa Bicol. Ang DepEd asin ang City Government igwamanin pigtagamang pondo hali sa Special Education Fund na 16 million plus na pwedeng gamiton asin ini approve na ko niya na hapon kan sanggunian panlunsod. Al Armario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, siniguro kan Puwersas Armadas kan Pilipinas na mantinidong profesional ang mga miyembros kaini asin dai mapadara sa anuman na problema. Ginibukan na AFP ang pahayag sa ibungkan panibagong pangapudan ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Matatandaan sa ginibong indignation na rally sa Cebu City, inakusaran ni dating Presidente Duterte si Presidente Marcos na papasiring na sa diktadurya asin posibleng dai nga baba sa pwesto pag-abot kan taon 2028. Piging kaminar kaini ang Puwersas Armadas asin ang Philippine National Police na gumibo na ning lakdang para mapugulan ang Marcos Jr. administration sa posibleng pagbagsak ka nasyon sa sarong diktadorya. Sinugo na ang mga tauhan kan Bureau of Plant Industry na magibo ng inspeksyon sa gabos na mga bodega nin sibulya sa bilog na Pilipinas. Makaliis ang paglangkaw na naman kan presyo nin sobra sa 200 pesos kada kilo. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Chiu Laurel Jr. na ang direktiba na itinaon niya sa BPI ang may katuyuhan na maaraman kung ang mga bagong anin na supply pigpupugulan na makaluwas sa merkado. Ang mga inspeksyon nagigibuhon kan mga tauhan kan BPI ang pigkakarkulong matatapos sa launing 4 sagkod 7 aldaw. Base sa price monitoring na ginibo kan Department of Agriculture sa mga merkado sa Metro Manila, ang mga pulang sibulyas pigpapabakal sa kantidad na 140 pesos kada kilo sagkod 240 pesos kumpara sa 90 pesos sagkod 120 pesos kada kilo sa parehong peryodo kan taon 2023. Ang puting sibulyas naman ang nasa pag-ultanan kan 90 pesos asin 160 pesos hali sa 60 sagkod 130 pesos kan taon 2024. Buweltadahan taan dispatchos kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si kumpadreng Jomar Bien. Pading Jomar, marahin hapon, please go ahead. Salamat pa rin Pio Piglalauman na dakulunan madagsa digdi sa City Hall kan Tabako sa aga Pebrero 26 hulita magkakaiguan ng temporaryo one-day office digdi ang Philippine Statistics Authority. Ini base sa mga nag-inquire sa Facebook post na ipinaluwas kan lokal na gobyerno kan Tabako particularmente ni Mayor Crisel
lagman kani anunsyer niya na sa aga ang PSA iyuan mapasiring di sa tabako para mag-issue nin mga certificate sa ang presyo ang presyo kan mga kukuha ng mga certificate iyuan 155 pesos sa birth certificate, marriage certificate, as in death certificate. Samantalang 210 naman sa Sinumar. Ang PSA, iyuan sarong aldaw na mga opisina digdi sa tabako. Tangani na matawanin pagkakataon ang mga dain na nakakapagpasiring pa dyan sa Legazpi na magkasikaso kan sa indang mga dokumentos kan PSA asin digdi na sana sa tabako ninda asikasuhon. Basado sa dagsakan mga nag-inquire, piglalaw man na sa aga, talagang dudugugon ning tawo ang opisina kan local civil registrar kung saan duman mapwesto ang PSA sa aga. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadre Jomar. Mientras tanto, nagtutubod si House Deputy Majority Leader asin La Union Representative Paulo Ortega the Fifth na sarong dakulang fake news ang sinabi ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na madeklarar ning martial law si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. asin ang pagsiguro na mapapatal si ex-Vice Presidente Sara Duterte. Inapod na Mr. Fake News ni Ortega ang dating presidente. Sa lado naman ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong, binatikos kanyan pahayag ni Duterte alagad sinabing may diretsos ang dating presidente sa sadiring opinyon alagad ang kaso laban sa Vice Presidente igwang matibay asin legal na basihan. Tinaawan doon ni Adyong na ang mga kaso laban kay Duterte nakabase sa salang paggamit kan confidential funds asin ang mga patakot sa aralangkaw na opisyal mantang makuman isyu an politika. Sa katakod pang bareta, bakong pamumulitika ang impeachment case laban kay Vice Presidente Sara Duterte kundi sarong kasimbagan sa pagpalyar kaini na ipaliwanag ang sa iyang paggastos kan confidential funds asin ang pagtao kay Mary Grace Piatos kaini na dainin record sa Philippine Statistics Authority o PSA. Ini ang kasimbagan ni Deputy Majority Leader Paulo Ortega V kan La Union laban sa mga pahayag na pigasabing may parong interes politika o kay interes sa politika ang impeachment kasabay kan pagtaunin doon sa mga proseso na nag-ugat sa mga daing masimbag na hapot sa investigasyon kan Kamara. Tinaawan doon ni Ortega na imbes na simbagon ang mga issues, pinili kan Vice Presidente asin mga kaalyados kaini na ipabasura ang impeachment complaint na sarong political stunt. Siniguro naman kan mga kongresistas na naghanda na ang Kamara de Representantes, partikular na ang prosekusyon para sa investigasyon sa Senado. Mabueltan detalyas kan bareta pakalis kan nagkapirang pagirumdom. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhas agad, inom agad! Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big-time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Pag may barya, mag-McSaver Snack and Match na sa McDo. Ching, ching, snack a ching. Ching, ching, snack a ching sa McDo. 59 lang may snack ka na. At 25 mag-float ka pa. Yeah! Ching, ching, snack a ching. Enjoy McShaker fries, crispy chicken sandwich, and cheesy burger McDo for just 59 pesos each. Ching, ching, snack a ching sa McDo. McSaver Snack and Match. Enjoy it only at McDonald's. Available from January 20 to April 30, 2025 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 2115559 series of 2025.
Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Diretso kan detalyes kan bareta sa lado nasyonal na ipaimprenta na kan Commission on Elections ang sobra sa 45 milyones na balota para sa Mayo 12 eleksyon ngunyan na taon. Sigun kay COMELEC Chairman Abogado George Erwin Garcia, natapos nang maimprenta na 45 milyones 649,329 o kabaing inikan 63.32% hale sa 72 milyones 97,420 kaipuhan na mga balota. Naabot ang nasabing numero makalis na mag-imprenta ni National Printing Office asin kan South Korean Election Systems Provider na Miro ang 921,262 balota sa sarong aldaw. Masalangkaw ini komparado sa target na 800,000 na balota kada aldaw. Matatanda na nagpuon ang ballot printing kan COMELEC kaining Enero 27, 2025. Mientras tanto, pinatadidan kan Department of Agriculture ang mga resellers ni National Food Authority o NFRIs na nagpapatong sa presenteng presyo kaini. Sigun kay Agriculture Secretary Francisco Chiu Laurel Jr. na mahahampang sa magkakanigong padusa ang sisay man na mapapatunayan na nag-aabuso sa presyo kan NFA rise. Ginibo kan sekretaryo ang pataanid kasabay kan pagpuon kan pagpabakal kan baratong bagas o NFA rise sa siyudad kan San Juan duman sa Metro Manila. Sinabi niyang daininda pigtutugutan ang mga negosyantes na patubuan ininiindakula maski pigtutugutan kan ahensya ang mga ini na magbakal nin sakusakong NFA rise. Paliwanag pa kainin na pwede sanang ibenta ang NFRI sa kantidad na 33 pesos asin 35 pesos kada kilo. Nasa mga lokal na gobyerno naman ang desisyon kung ano ang sa indang magiging diskarte sa pagbenta ka nasabing bagas. Pig-imbestigaran mo niyan kan COMELEC ang nai-report na insidente ng vote buying sa Baguio City. Presenteng nagtitipon ng dagdag na informasyon ang ahensya sa report na sarong party list ang nagdidistribuer nin mga membership cards na may kwarta sa mga residentes kan Baguio City. Saro sana ini sa 4 na insidente na pig-imbestigaran kan COMELEC. Sinabi man kan komisyon ang mas marhay kung may sarong testigo na magrani para magpatunay asin kung may video evidence. Mientras tanto, daipang nakakaabot na guidelines sa COMELEC para sa distribusyon kan Department of Social Welfare and Development o DSWD nintabang sa irarom kan ayuda para sa kapos ang kita program o AKAP. Nagkapirang beses na pigahagad kan komisyon ang guidelines kan DSWD para sa AKAP para madesisyonan kung tutugutan na ma-exempt sa spending ban ang programa ngunya na eleksyon. Enot nang na-exempt ang 882 milyones de pesos na fundo kan AKAP sa kondisyon na mataunin giya ang DSWD sa implementasyon kaini. Kasunod ini kan sa giraray paghagad kan DSWD na matawan man ng exemption para sa 12 bilyones de pesos na pundo kan AKAP pero nakapendyente pa man giraray ang desisyon kan COMELEC may kinaaraman digdi dahil sa kurunyan dahil pagiraray nin guidelines na naisusumitir ang DSWD.
Sigun kay COMELEC Chairman Abogado George Erwin Garcia na sa ngunyan, wala pa man napabareta na pagsuhay ang DSWD sa papanaonin serbisyo may kinaaraman sa eleksyon. Sa Marso 28, nakatalaan na ipaatubkan COMELEC ang spending ban. Mientras tanto, nakatalaan na makipaghuron ang Commission on Elections sa mga survey firms para paghururonan ang mga bagong regulasyon sa pagkondukta ng election surveys. Gustong aramon kan COMELEC ang mga detalyes may kinaaraman sa mga election surveys aron kan kung guraano ang pigbabayad kan mga kandidato para magpa-survey sa mga polling firms. Sinabi ni COMELEC Chairman Abogado George Erwin Garcia na nagpadara na sindanin abiso sa mga survey firms in connection sa nasabing bagay. Ipinahayag kan opisyal na nagbilog na ang COMELEC ng Task Force Respeto para sa implementasyon kan resolusyon na nagsusugo sa mga organisasyones asin individual na nagkukondukta ng survey sa panahon ng eleksyon na magparehistro sa poll body bago iluwas ang mga resulta. Sinabi niyang pamamayan ini kan Political Finance and Affairs Department kan Commission ang nasabing task force. Nagpatanid si Garcia na pwedeng makasuhan ang mga survey firms na dai magparehistro sa COMELEC. Plano kan COMELEC na italaan ang pagtiripon sa mga survey firms sa Huwebes, Pebrero 27. Sigun kay Garcia, gusto manindang madangog ang lado kan mga survey firms asin hagadon ang suwestyon kan mga ini kung paano magigibong mas silag ang mga election surveys. Dagdag pa ni Garcia na ini ang pinakadakulang agyat sa COMELEC na ma-regulate ang mga election surveys. Sa iba pang bareta, pinag-abisuhan ni House Assistant Majority Leader asin Manila Representative Ernix Junicio Jr. ang publiko na dai ipagboto sa Mayo 12 eleksyones ang mga kandidato na may kinaaraman sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Saludo si Junicio sa pagbabawon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa POGO, alagad kay puhan tabangan kan publiko. Sigun kay Junicio, ini dahil may mga individual na konektado o involved sa POGO ang nagpaplanong makapuwesto sa gobyerno tanganing maprotehiran nin patago asin makontra ang illegal na operasyon kaini sa nasyon. Mientras tanto, aminado ang sarong health expert na makaadit ang surge o pag-itaas, pagdakul kan dengue cases sa nagkapirang parte kan Pilipinas. Inilalo pa na nakapagrehistro nin mga pasyenteng binawiin buhay dahil sa nasabing helang. Sigun kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, mas atab na nairehistro ang surge kan dengue ngunya na taon dahil sa pagbabago kan weather patterns dahilan kan climate change. Ipikukonsiderar naman kan Octa Research na masalangkaw ang mga kaso kan helang ngunya na taon kumpara kan surge sa kan Hulyo 2022. Ultimong detalyes kan bareta sa lado nasyonal, ikinahadit kan sarong Solon ang report kan Department of Environment and Natural Resources o DENR na 7 milyon na sana hali sa 15 milyon na dating forest land sa nasyon ang may forest covers. Kung magkapadagos ang pagkalbukan na kabubuldan, sinabi ni Rizal Representative Fidel Nograles na makamaging water world na ang Pilipinas. Suportado naman ni Nograles ang plano kan DENR na itaas sa 10 milyones na hektarya ang forest cover kan nasyon sa pagikan National Greening Program kaini. Segun sa DENR, nagpuuna ang mapping para sa primerong 1.2 milyones na hektarya nin kabubuldan na bubuksan sa manlain-lain na organisasyones na gustong magtabang sa pagtanom ning kahoy. Tig-in kaminar kaini ang kada saro na magtabang sa pagbuelta sa kabubuldan sa pagbalik kan kabubuldan sa nasyon sa tahaw kan epekto kan climate change. Bareta sa ibang nasyon, nagbisita sa White House si French President Emmanuel Macron kung saan personal ang nakipaghuron ini kay US President Donald Trump.
natukar digdi ang pagkakaigwanin mahigpit na koordinasyon kan duwang nasyones. Nagkaigwa pa rin pagkontra ang duwa, makalis na sabihon ni Trump na pigpapautang aligado kan Europa ang Ukraine sa paglaban sa Russia. Paglilinaw ni Macron na bako ini pautang sa Ukraine kundi tabang para malabanan ang ribok na dara kan Russia. Barata sa lado kan sports, naging emosyonal si dating Golden State Warriors most valuable player Andre Iguodala matapos na iretiro naan sa iyang number 9 jersey. Ginibo ang pagre-retiro sa paggana kan Warriors sa score na 126 kontra 112 kontra sa Dallas Mavericks. Ipinahiling ang video tribute para sa 2015 NBA Finals MVP asin mga highlights kay ni sa Warriors. Maging si Mavericks player Klay Thompson ang kinugos ang dating kaibanan na Warriors. May average si Iguodala na 6.9 puntos asin 3.8 rebounds kada kawat. Naging liyabe siya kan salidahan niya si Andrew Bogut para makuha kan Warriors ang kampyonato sa NBA Finals kontra sa Cleveland Cavaliers. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa Panginot ni News Director Mardela, Angel Mostasa, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, Padingnal Balo sa Control Technical, kasabay si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhain hapon. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed?